Nyob zoo rau ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus uas lub sij hawm no kuv kuj rov los tham me ntsis niam txiv kev hlub rau peb sawv daws. Muaj ib tug phooj ywg nug hais tias ua li cas es txiv neej tsis nyiam hais cov lus uas zoo zoo no na yom. Qee zaug peb yuav pom tau hais tias txiv neej no nws yog ib tug uas tsis nyiam hais cov lus zoo zoo yom. Qee zaug muaj qee tus nws kuj nyiam hais cov lus zoo zoo thiab no, ces peb cov poj niam peb yuav ua li cas rau qhov ntawd thiab. Muaj ib txhia nej cov poj niam nej kuj ntshaw hais txoj kev hlub los rau thaum uas los pw pom los nyob pom yom, nej thiaj xav li ntawd yom. Tab sis tsis ua li cas, kuv yuav los teb rau peb sawv daws vim hais tias peb cov niam txiv txhua tus yeej yuav tsum muaj li ntawd thiab yom. Qee zaug tus poj niam kuj xav hais kev hlub los rau thaum los pw los nyob na yom, tab sis tus txiv ho tsis nyiam ua li ntawd. Qee zaug tej tus txiv nws ho nyiam los pw los nyob lossis thaum los pw ua ke lawv ho los tham kev hlub yom, tab sis tus poj niam ho tsis nyiam thiab yom. Ces ua li ntawd nrug deb tau li cas rau ntawm peb niam txiv uas thaum los nyob rau saum txaj saum chaw yom, ua li lawv hais, yus tsis muaj kev hlub rau lub sij hawm ntawd. Yog hais tias tus txiv hais txog kev hlub tus niam chim thiab feeb hlo lawm, mas qhov ntawd yuav chim tag mus ib hmos lossis ob peb hnub txuas ntxiv. Peb tsis txhob chim ntev rau thaum lub sij hawm zoo li ntawd. Txuas ntxiv ntawm no, peb mus rau qhov ib, txhob chim ntev ntev thaum koj tus txiv hais tej lus zoo. Yog tias tus txiv tias nco koj, ntshaw koj, xav nrog koj nyob txhua hnub, xav nrog koj pw, puas yog? Thaum muaj ib tug hais li ntawd mas peb cov poj niam teb li no tias txhob hais li ko xu xu siab li. Ho thaum muaj ib tug poj niam hais li no rau peb cov txiv neej, ces cov txiv neej uas tsis nyiam hais kev hlub lossis luag hais tias ua li ko lossis hais li ko ces xu xu siab li tsis nyiam. Tab ceev faj kawg nkaus li thiab na, qee zaug peb ua li ntawd, peb tsis nyiam tiag, tiam sis yog koj tus poj niam nyiam lawm yuav tau ua li ntawd. Yuav tsum tau ua li ntawd li no na. Yog hais tias koj yog tus tsis ua tiag, es poj niam yog tus nyiam li ntawd lawm, peb hais tau hais tias yog nws ntshaw yam twg peb yuav tsum ua yam ntawd rau nws, thiaj yog qhov koj hlub koj tus poj niam, thiaj yog qhov koj hlub koj tus txiv. Ho yog koj tus txiv hais lus zoo thiab hais txog tej kev hlub ntawd koj tsis nyiam thiab tsis xav hnov, ceev faj kawg nkaus thaum koj tus txiv thiab tus poj niam hnov lwm tus hais zoo tshaj qhov ntawd, lawv ntshaw twb yog vim zoo li ntawd. Niaj hnub nim no muaj coob leej ntau tus khiav tuaj mus ua zog, khiav tuaj mus nyob deb thiab khiav tuaj mus tsis nrog tus hlub thiab khiav mus tsis nrog tus hlub nyob lawm, tso tus hlub tawm mus lawm, twb yog vim peb cov niam txiv coj li no. Lub neej thiaj li tsis zoo, lub neej thiaj li raug teeb meem, lub neej thiaj tsis muaj txaus li luag tej. Lo lus hais tias kuv mam li hlub kom koj txhob ntshaw luag. Qhov ib, kev hlub saum txaj saum chaw yuav tsum muaj. Qhov ob, kev hlub los ntawm kev khwv noj khwv haus pub rau koj tus poj niam kom muaj txaus yuav tsum muaj. Qhov thib peb tuaj, yog koj tsev neeg txom nyem koj yuav tsum siv zog khwv nrhiav tswv yim pab rau tsev neeg, pub rau koj tej me tub me nyuam noj thiab koj tus poj niam noj. Qhov thib peb tuaj, tsis tau cem koj tus poj niam hais tias noj ntau lossis haus ntau yom, ua li ntawd nws tsis yog lawm na. Peb ua niam txiv nyob muaj npaum no, peb ntshaw tshaj yog thaum uas los pw es los tham lus hais txog kev hlub, koj nco kuv, kuv nco koj, thiab kuv xav nrog koj nyob tag li. Yog hais tias peb ib nkawm txij nkawm twg peb tsis muaj kev hlub zoo li ntawd, mas zoo li no na, ib nyuag hais ces chim, ces hmo no koj tig koj ib hmos rau nram phab ntsa, kuv tig kuv ib hmos rau pem qab txag. Tus niam tig rau nram phab ntsa, tus txiv tig pem qab txag mas pw ib hmos kaj ntug pom kev ib tsis hais ib lo lus li, tsis thov txim li. Puas yog? Tsis thov txim tias thov txim os, tau ua li ntawd koj chim tag hnub tag hmo tej txhia chim mus tsheej lub hlis. Yog koj txoj kev hlub zoo li ntawd xwb, yuav tsis pom qhov zoo mus lawm tom ntej li na. Peb cov niam cov txiv, cov kwv tij, cov phooj cov ywg nyob thoob plaws hauv lub ntiaj teb no, Tam sim no ib txhia yeej ntshaw kev hlub los ntawm hais lus zoo heev li. Yog tias koj tsis muaj kev hlub, koj tsis ua li ntawd, koj tsis ua li ntawd, ces koj tus hlub ntshaw luag kev hlub. Koj twb hais tias kuv yuav hlub koj, tsis pub koj ntshaw luag, vim li cas koj tsis ua tej ntawd es koj sij peej ua tej tug neeg zoo nkaus li tus me nyuam yaus es peej tsis paub qab hau, peej nyob li yav laus thaum ub. Tab sis cov laus thaum ub niaj hnub no nej sim mus nrog cov laus laus uas twb 70 80 xyoo os, lawv txawj sib hlub tshaj thiab lawv ib tug hu xov tooj ib tug mas, kuv nco koj tshaj li os koj niam no. Yog peb ua li ntawd tus txiv yuav zoo siab kawg nkaus. Peb mus txuas ntxiv qhov ntawd, thaum tus txiv mus ua dag ua num tus txiv kuj npaj siab yuav rov qab los tsev, vim tus niam tsev yog tus uas txawj hais lus zoo, yog tus niam tsev yog tus uas txawj uas npaj lub siab tos tus txiv. Thaum los pw lawm tus niam tsev hais tej lus zoo li ntawd, ces yuav nqus tau ib txhia txiv neej hlub tus poj niam tshaj. Ib txhia txiv neej yuav nqus tau cov poj niam zoo siab tshaj los ntawm txoj kev pw hmo ntuj. Yog li ntawd, tej zaum nej yuav hais tias kuv hais yuav ua rau nej txaj muag, nej yuav tsis xav mloog, tab sis yam no nej yuav tau ua. Cov neeg uas tsis ua li no, tus niam kuj tau tso nws tseg thiab tawm khiav mus lawm. Ua li lawv hais ob peb hmos twb tsis muaj ib lo lus li, pw ua niam txiv nce dub nciab xov xwb tsis muaj ib lo lus li. Tus niam los nws nyob nws ib leeg ntsiag to tsis muaj ib lo lus li. Peb ua niam txiv nyob yog zoo li no xwb mas yog cov niam tsev uas ruam xwb, thiab yog cov txiv tsev uas ruam xwb, mas thiaj li nyob tau ua ke, thiaj li uv tau, thiaj li nyiaj tau, thiaj li nyob tau. Tsis hnov ib lo lus zoo tshwm nyob qhov twg li, ua neej txias toos xwb. Ces peb lub neej peb tsuas muaj cov lus zoo thaum los pw los nyob los tham. Ces kuv los hais tsawg li ntawd xwb, thov kom peb sawv daws tsoom kwv tij neej tsa, tsoom phooj ywg tag nrho, peb cov kwv tij nyob rau hauv lub ntiaj teb no uas yog peb haiv Hmoob, peb tsum txawj sib hlub, txawj hais lus zoo, kom tus niam tus txiv mus ua dag num los muaj siab rov qab los. Ces kuv los coj peb hais tsawg li no xwb, kom sawv daws los mloog tau hais tias yuav ua li cas rau lub sij hawm thaum yus yuav los pw los nyob li ntawd. Thov kom nej sawv daws txawj sib hlub, txawj hais lus zoo, thiab ua tau rau kom ib leeg nco ib leeg, ib tug tsis xav ncaj ib tug mus. Yog nej tsis ua tiag, txawm hais tias thaum ua nkauj nraug neb yeej sib nyiam kawg li tiag, tab neb los sib yuav lawm ntshe ib ntus xwb neb lub neej yuav tsis zoo, thiab ib tug yuav tsis nco ib tug. Nco ntsoov, kuv los hais li no rau peb sawv daws xwb, nyob zoo nej sawv daws uas koj tus phooj ywg kuj tau sau ntawv hais li ntawd, tab sis koj ho tsis pub koj rab ntawv rau peb sawv daws saib ces kuv tsis tso rau daim video no. Ces nyob zoo peb sawv daws.